Obonçu Elmir Çerikov'tun bir neçe obomdoru ugarmandardın jürekleriginen orun alıp, al el arasında ırdalıp da gidetti. Örük gülleri gül açıkan bul tuğru ösken Jetegüz orayındaki Akkoşkor ayında Jetegüz ayımdары тобунун мүчөлөрү anın obondu ırlarına atkarışıp göңül ırgagın götörüştü. Emese urmatlı kurarman, sizlerдің nazarınızlardagi bul toптun çıkarmasıl cemaatına gezeke vermekçiyiz. Биздин Жетегүз айымдары 18-жылы уюшулган. Ошондон бери биз Элмир Чериков агайдын ырларын ырдап келебиз. Биздин Жетегүз айымдарында 12 айым бар, агай менен кошо. Ошо көп жылдан бери ырдап келатабыз, иш-чараларга катышабыз. Бүгүн болсо баардык ырлар ушу Элмир Чериковдун ырлары, обондору Элмир Чериковдуку. Азыр мен небере кызым Айсезим экөөбүз сөзү Рыскүл Арзыматованыкы, обону Элмир Чериковдуку, апам жана мен деген ырды ырдап атабыз. Geçen yıl birge yürüdük, birge bastık. Geçen yıl neçen belez kırdı açtık. Bilim bey akırında vardı bizde. Kolu bulgap kalıp jattı bizden yaşlı. Zımıra ömürlürdü tez ötkürü. Bilbep biz kaydaşa
bir жаштык өткөн кенеге жүрөпбүз өзүбүздүн алаксытып кубанып бар бир өткөн күнүбүзгө айттың ай артта калды биздин жаштык ак чачтуу карылыкка неге шаштык Аттың ай қайда қалдың ошол шаттық жетсектер 70-80-90-дарға тилекти Кудайыма күндүң айтып билбеппиз алдан күчтөн ажырарды аттың ай кайда шаштык кайда Bilbeppiz aldan güçtün acırardı Ak çaçtı karlığa nege şaştı Bilbeppiz kayda şaştık nege şaştı Бүгүн биз ушу жерде чогулуп жаз күнүнө карата өрүктөр гүлдөгөнгө жараша ушу жерде биз Элмирдин ырын даңктап, ырдап, эл алдына чыгаралы деп ошол эме менен чогулуп отурабыз. Ушу сиздерге ушу аракет кылып тартканыңыздарга да чоң рахмат. Сиздерге ишиңерде ийгилик болсун. Дайыма бизди ушинтип колдоп алып, дайыма тартып элге чыгарып жүрөсүздөр. Ошол ишиңер улана берсин. Эми биз ошо мына Чынар айтып кетти, 18-жылдан бери ушу уюшулуп ар бир апабызды чогултуп ушундай ырдайлы, ушинтип даңктайлы деп аракет кылып жүрөбүз. Көпчүлүк жерлерге бардык, Бишкектен 2 сыйралап бардык, телевиденияларга тартылдык. Мына жакында эле Кантка барып, биз автордук ыры ошол жактан автору бар Ырыскүл Арзыматова деген ошол ырын ырдап жүргөнбүз. Алар чакырып бизди ырдатып, ошо жактан да даңктап келдик. Ошол эми апаларыбызга дайыма ийгилик, бизге ишибизде ийгилик болсун, ден соолукта бололу, даңктай беребиз дагы. Кайсы ырды аткарып бересиз? Мен кийин карыган кезде деген ырды аткарып берейин. Жаштыкты уламатка жиберди Акырында алдан күчтүн таярбыз Карлыкты кочагына ийбери Алдын ала келбирет салгурагын Балким анда укпай калар кулагын Кагып силпей жооп берип кой ошондо Кагылайын балам сенден, кагылайын балам сенден Колдон түшүп кетсе кокус тамагым Төгүлсө сайылы шаягым Не кылдың жүдөттүң деп келиним Капа кылбай көңүлүмдү аягым Курчуткайып калса кокус көздөрүм Туранарым байкамаксан өтпөгүн Эсте кызым ошол көздөр сен үчүн Түн уктабай далай жашын, түн уктабай далай жашын төккөнүн
шығарылық тұш-тұшыңнан небере үні жаңырыр. Ол келін қыз күлір бір күнді сүйіншіліп айтып жақшы жыңылыр. Туған ұрық құдасы қуанып, иіліп той жақшылықтар уланып, ұшынды барқты нарқты қапайып, омин деп бата беріп, омин деп бата беріп тұралып. Туған ұрық құдасы қуанып, иіліп той жақшылықтар уланып, біз ұшынды барқты нарқты қартайып, омин деп бата беріп, омин деп бата беріп тұралып. Bağım bilip bata verip duralım. Biz ошо жаркыраган жазыбыз жакшынакай жакшы тилектер менен жарымыз да жакшы тилек жарымыз. Ошол сыяктуу биз да жаркыраган момундай гүлдөгөн жаз күнүндө жаркылдап өрүк гүлдөп турганда тартылып атабыз. Эми жакшы тилектерибиз болсун, жакшынакай ырларыбыз болсун. Ошо эми апалар баягы мен эми боо апалар жаңы башталгандан баштап эле ушуларга мүчө болуп, ушулар менен эмгектенип, Элмир менен эмгектенип келатабыз. Эми анан ырларыбыз ошо Такай Элмирдин ырларын ырдайбыз. Анан баарына ийгилик, жакшылык, силерге да чоң рахмат. Азыр кайсы ырды аткарасыз? Азыр мен ырдагай турганым Ким билсин деген ыр. Qanday gündüzün biz yaşudun bakıt izlep gelelim. Yaşo özü bakıt olup gülbüsün, yaşo özü bakıt olup gülbüsün. Yaşo bizi jakşı jaka ündüsün, Жараткандан эмне келет билбейсиң, бул жашоодон байлык издеп келебиз. Сен солугуң байлык болуп жүрбөсүн, сен солугуң байлык болуп жүрбөсүн. Көңіл чөгіп тарынбаған күн келсін, тағдыр саға эмне берет білбейсің. Қапа қылып орутпағын көңілді, көңіл шіркін қымбат болып жүрбөсүн, көңіл шіркін қымбат болып жүрбөсүн. Қапа қылып орутпағын көңілді, көңіл çirkin kımbat olup gülbösün, көңіл çirkin kımbat olup gülbösün, көңіл çirkin kımbat olup gülbösün. Бүгүнкү күн абдан жакшы күн болуп турат. Ушул күндү биз аябай Кудайдан тилегенбиз, күн жагабас экен деп. Мына өрүктөрдүн баары гүлдеп, чоң суунун жээгинде, жөтөгүздүн чоң суусунун жээгинде турабыз. Кудай ушул күндөрүбүздү кут кылсын, ар кимибизге ден соолук берсин, ойлогон иштерибиз аткарылып турсун. Силерге дагы ийгилик. Анан байкоостан эле карылык келатат. Анан коёр элем жашартып деген ырды ырдагым келди да анан ушуну ырдадым.
Öpülüydüm kılmışlar Öpünür kıyda kalsak Öpünür kıyda kalsak canım Batana dilekler vurulur Akırında köştüdülür oğulur Alıştıydı kara kıldı kaçarına Kaldırı var karı vardan Kaldırı var karı vardan Ayarbası var çoluğun salınıp Akırında pirip geldi karılır Zaten zattı koyur elim caşardı Kıldın gelsin rübüsü Kıldın gelsin rübüsü sarılır Baktı çevre bu baktılı karılır Kaldarının bağın kilip çalınır Sarıgan gezdi bulup etken yürükler Güldüm ıskan caştındı Güldüm ıskan caştındı salınır Sarıgan gezdi bulup etken yürükler Güldüm ıskan caştındı Güldüm ıskan caştındı salınır Güldüm ıskan caştındı Güldüm ıskan caştındı salınır Мен эми Бауреке 2026 жылы жаздын күнү момундай өрүктүн гүлдөгөн убагында келип тартылып, монтип өзү ар ким апалар өзүлөрүбүздүн арноолорду аткарып атабыз. Өзүбүздүн жүрөгүбүздөн чыккан темаларыбызды аткарып атабыз. Көпчүлүк апалардыкы Элмир Чериковдун чыгармачылыгы мен болсо кенедеги бала кезимден эле ушул улуттук аспаптарда ойноп калгам. Бул Жетегиз айымдарынын кол өнөрчүсүмүн. Анан ушул унутта калган аспаптарда ойнойм. Анан ошол аспаптар менен апаларга кошулуп, чопочордо, ооз комузда, жыгач ооз комузда, чоордо ойнойм. Анан булбул куш сайраткан аспаптарым да бар. Ошолордо ойноп берем. Апаларга Чериков агайдын аккордеонуна кошулуп, темир комузда ойноп, апалардын ар бир ырларына кошулуп чертип берем. Аракет кылып. Азыр анда бир күйүү бар. Азыр темир ооз комузда ойноп берем. Андан кийин чоордо ойноп берем.
айтайын дегеним ушул жерде шайыр апалардын баардыгы ар түрдүү кесиптерде иштешип, анан ардактуу эс алууга чыгышып, андан кийин дагы баягы балалык кезде бир ушу талантымды өркүндөтсөм экен, кээ бирөө ырдасам экен деген тилектердин баары калып калып атпайбы? Азыр мен ойлоп атам, ошол тилектердин баарын ушул апалар орундоп атат деп ойлоп атам. Анан ушул шайыр апалардын баарына чың ден соолук каалайм. Баарыбыздын ден соолугубуз чың болсун. Мынакей жаз келип атат. Жаздын күнүндө биз бүгүн биринчи Элмир Чериковичтин ырларын ырдап чыгып атабыз. Анан баягы жашыбызга жараша болсо дагы баягы сүйүү темасына бир аз да болсо кайрылып коелу деп "Сен мени ойлойсуңбу" деген ырды аткарып коеюн дедим. Бул ыр Элмир Чериков агайдын калемине таандык. Рахмат. Sen beni oyladın mı, oyladın mı? Sesimde gülüp çalıp koydun mu? Bağırtıp aşırıdın yüreğimdi. Gündüz çirkin aylap koymudun mu? Gündüz çirkin aylap koymudun mu? Sen beni oyladın mı, oyladın mı? Gerilip taşıp olmanımdı. Tüyünün tuzağına çırmağalı. Bir özüm bile aldın oylarımdı. Bir özüm bile aldın oylarımdı. Yüreğini suyutun bozmadığımdı. Göbüdüm erkek baskan yollarımdı. Yalındap bana okşap sevip kalın. Sen bağın incirinde oyladın mı? Sen bağın incirinde oyladın mı? Yalındap bana okşap sevip kalın. Sen bağın incirinde oyladın mı? Sen bağın incirinde oyladın mı? Sen bağın incirinde oyladın mı? Жанагы жаздын жели жеңил желпи кийинип сен экөөбүз бир турабыз эме өрүк гүлү бизге турат ийилип дегендейчи. Анан бул баарыбыздын деген өмүрлөшүбүз бар да. Агай ошого ылайыктап чыгарыптыр да. Анан ошону мен ырдап калдым. Азыр да бересиз. Азыр ошону ырдап берейин. Рахмат. Келиңиз. Hiç kimdi oylosuz da ökünmedim. Yaşırın sezim yaşap tөгülmedim. Ömürdün vardı torun birday görüp tübölüp bir jürölüp ömürleşip Köngülüm
sınağına hilinmesin. Baktulu ömür kurçap ökümüzdü. Bürkülüp kaş kavağın çilibesin. Bir sezi ve karanın ayırmasın. Ardayım argaçanda canımdasın. Kıyıtkan gep sözüme köngül bölbey. Başkaça tengdeşi yok akılmasın. Cürüktür birdeyi soğuk ökünmesin. Tübölüp bir cürölü ömürleşim. Tübölüp bir cürölü ömürleşim. Эми бул мындайда музыка 3 нерседен турат. Биринчиси жаратуучу, экинчиси аткаруучу, үчүнчүсү угуучу. Атанан кийин ошол мына биздин шайыр апаларга мен шайыр апаларды эми шайыр кыздарым деп коем. Буларга абдан чоң ыраазычылыгымды айтып коеюн. Жалаң ошо менин ырларымды ырдап, ушинтип элге журтка ичине даңазалап аткандыгы үчүн мен буларга абдан чоң рахматымды айтышым керек. Буларга ден соолугун каалашым керек. Анан ошол бул чыгармачылыкта мен жалаң эле сүйүү тема эмес, баардык темаларга кайрылам да. Башталышы детсадтан башталат. Мына азыр тиги бала бакчадан башталат. Анан кийин мектепте, анан кийин алар мектепке кирет. Анан мектеп жөнүндө, окуучулар жөнүндө дагы бир далай чыгармаларды жаздым. Андан кийин уже студент болуп кетишет. Студенттерде тууралуу анан турмуштун ар кандай шарттары, ар кандай жагдайлары бар. Бүт ошолорго дагы арналган ырларым. Анан кийин тиги мекен жөнүндө философиялык темада дагы көп бардык темаларды камтыгам да чыгармачылыкка. Анан дагы бир бул менин чыгармачылыгымда да бир жаңычылык мажор минордук эки тональностьте тең жазам да. Көпчүлүк оончулар ошо минордук тональностьтен чыга алышпайт. Же кээ бирөөлөр мажордук тональностьтен чыга алышпайт. А мен экөөнүн тең бир моментте ошо алып жүрөм да. Себеби мен ошо теория, музыканын теориясын билим ошону бүткөм да. Ошон үчүн музыка жөнүндө билим кененирээк. Yamandık yaşatmasın yüzünde, sol yakada bir buğdayla yüzünde. Kanın çalağına sonu günden ardına, sıyalamaman can bakkanla suyuna. Sıyalamaman can bakkanla suyuna.
ешкім келеді Аламдағы жан-жаны бар içimin Адам болып қалғаныма сүйініп Адам болып қалғаныма сүйініп Арынбаймын жоқ болса да сүймейін Бүтін шығып болса болды үйді Болса болды адам аман ел аман Bir yüktün bir özünü suyun Bir yüktün bir özünü suyun Olsa болды adam aman el aman Bir yükü tacım kılıç suyun Bir yükü tacım kılıç suyun Bir yüktün bir özünü suyun Bajıraya açılıp örükgülü, tolkutup geremetke жүрөгүңдү, ыргоштоп турса дагы шаңга бөлөй, толкутат көк асмандай көңүлүңдү, ыр болсун жан дүйнөдө кыярбаган, көтөргөн жазгы күндөй көңүлдөрдү.